Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕмбӕлон ӕххуыс бакӕнын. Бибылты Анатолий бабӕрӕг кодта Афганистаны хӕсты фӕмардуӕвӕг Сивгаты Игоры мады. Цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады райрӕзт, фӕндӕгты уавӕр, нуазыны донӕй ифтонгад. Уагъд ӕрцыд Цхинвалы районы администрацийы хыгъдон ӕмбырд. Коронавирусӕй фӕрынчыны рӕстӕджы анализтӕ дӕттыны ног уагӕвӕрд республикӕйы хуыздӕр кӕны эпидемиологон уавӕр. Президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд хицауады радон рабадт. Боны фӕткы ӕркастысты 14 законы проектмӕ. Хицауады рабадты фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Коцты Заринӕ репортаж. Хицауады рабадт хъуамӕ райдыдтаид боны ӕртӕ сахатыл, фӕлӕ хъахъхъӕнынады министр Гасситы Ибрагим рӕстӕгыл кӕй не рбацыд, уый тыххӕй ӕмбырд райдыдта иу сахат фӕстӕдӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий ӕрсидт министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствӕты къухдариуӕггӕнджытӕм, цӕмӕй сӕ куыстмӕ ӕвдисой бӕрнон ахаст. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ ӕвзӕрстыты агъоммӕ куыст хъуамӕ ма ндава хицауады куыстыл. Выборы, подготовка к выборам и все, что связано с выборами, не должно влиять на нашу работу. Причем абсолютно не должно влиять. Выборы – это выборы, а работа – это работа. Это что получается? Если эти министры все будут баллотироваться, сейчас у нас что, пустой кабинет министров должен быть? Да что за отношение к своим обязанностям, я не понял. Или тут работа для правительства, или не для народа. И решение, которое мы принимаем не для народа, Хицауады уӕнгтӕ куы ӕрбамбырд сты, уӕд райдыдта ӕмбырд. Йӕ райдианы ма президент иу хатт ӕрсидт министртӕм ӕмӕ хъахъхъӕнынады министр Гасситы Ибрагиммӕ сӕрмагондӕй, цӕмӕй сӕ куыст ӕххӕст кӕной куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Никакие желания быть избранным, быть кандидатом в другие какие-то причины для того, чтобы не присутствовать на заседании правительства, я никому не позволяю. В том числе вам, Ибрагим Алимбекович. Вы министр обороны. И будьте добры выполнять свои обязанности, пока, может быть, не будете зарегистрированы. Хватит играть в детский сад. Два раза я откладываю заседание правительства для того, чтобы министр присутствовал. Это что такое? Где исполнительность военная? Хицауады рабадт ӕркастысты 14 социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм законы проектмӕ ӕмӕ бахастой ивындзинӕдтӕ цалдӕр законы проектмӕ. Ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады кредиттӕ ифтонг кӕныны законмӕ дӕр. Мы кредиты выдавали на 3 года. Теперь мы предлагаем, чтобы внести поправку и с 3 лет поднять вот этот период кредитования до 5 лет, чтобы предприниматели могли осуществлять свою деятельность и при этом еще и имели возможность рассрочить свою кредитную ношу. И с 600 предлагаем тысяч рублей, которая предполагает о том, что до 600 рублей получали кредиты под поручительство, мы предлагаем поднять до 800 тысяч рублей для того, чтобы предпринимателям, опять же, легче было получать вот эти кредиты. Получается теперь, что если мы примем такие поправки, от 800 до 5 миллионов предприниматели будут закладывать залоговое обеспечение до 800 тысяч, они будут это получать под поручительство. Ну, это продиктовано в связи с тем, что и заработная плата поднялась по республике, и поручители теперь уже получают, ну, больше возможностей. Если есть возможность пойти навстречу тем, которые взяли кредит, Геннадий Борисович, и в какой-то степени 2 года они теряют, правильно? Ну, что касается сельского хозяйства, это однозначно. Это однозначно. То, может быть, подумать еще какие-то меры поддержки тем, которые уже взяли кредит, особенно, еще раз подчеркиваю, если это касается, допустим, сельского хозяйства. Хицауады рабадты ма сфидар кодтой цӕрынӕн иууыл къаддӕрӕй цас ӕхца хъӕуы, уыйбӕрц. За четвертый квартал 2021 года предлагаем установить прожиточный минимум на душу населения в размере 13 320 рублей, для трудоспособного населения 14 272 рубля, для пенсионеров 10 848 рублей и для детей 14 004 рубля. Такие колебания они происходят в связи с ростом цен, квартальными различными колебаниями индекса цен на потребительские товары. И в связи с этим, отфиксировав вот эту ценовую информацию, мы проводим расчеты в соответствии с утвержденной методикой. А вот утверждение прожиточного минимума и по социально-демографическим группам оно проводится ежеквартально. То есть квартал пошел, прошел, и после этого утверждается прожиточный минимум, изучив все эти, значит, необходимые факторы, которые влияют на определение прожиточного минимума. Поэтому это не должно никого смущать. Министртӕ сразы сты хицауады резервон фонды ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кӕныныл сӕ хӕдзӕрттӕ цы ӕмбӕстӕгтӕн басыгъдысты, уыдонӕн. Радих ма кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ сырх зонӕйы чи кусы, уыцы медицинон кусджытӕн сӕ куыстмызд бафидыны нысанӕн. Расчеты представлены Министерством здравоохранения и социального развития Республики Южная Осетия на сумму 5 миллионов 474 миллиона 831 тысячи рублей. Проект подготовлен на эту же сумму, это январские выплаты. Бибылты Анатоли профилон министрадтӕн бахӕс кодта, цӕмӕй медицинон кусджытӕ сӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсой ӕввахс бонты. Чтобы не было у нас задолженностей за 2 месяца, там, за 3 месяца, мы от этого должны отойти обязательно. Особые слова благодарности я еще раз хочу выразить тем медикам, которые находятся в красной зоне. Огромное вам спасибо за борьбу, за спасенные жизни и за то, что вы на самом деле так ответственно подходите к здоровью наших граждан. Ӕмбырды ма ӕркастысты ӕндӕр социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм фарстытӕм дӕр. Коцты Зӕринӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Афганистаны хӕсты цы ирон лӕппутӕ хӕцыд, уыдонӕй, хъыгагӕн, авдӕй не рыздӕхтысты сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Уыцы хъайтартӕй сӕ иу уыд Сиукъаты Игорь. Абон паддзахады сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта Игоры мад Сиукъаты Федосяйы. Президент Бибылты Анатоли Афганистаны хӕсты ветеранты цӕдисы сӕрдар Гуыцмӕзты Муратимӕ бабӕрӕг кодтой Афганистаны хӕсты фӕмардуӕвӕг Сиукъаты Игоры мад Федосяйы. Игорь у Афганистаны хӕсты Хуссар Ирыстонӕй цы авд хӕстон-интернационалисты фӕмард, уыдонӕй сӕ иу. Знон Афганистанӕй Советон ӕфсады ракондыл 33 азы сыххӕсты цытӕн уагъдцӕуӕг мадзалы рӕстӕджы Бибылты Анатоли базыдта, Сиукъаты Федося тыхст уавӕры кӕй цӕры, йӕ цӕрӕнуат кӕй у цалцӕгкӕнинаг ӕмӕ рынчын ӕмӕ ӕвӕрӕз сылгоймагӕн баххуыс кӕй хъӕуы. Президент бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта Сиукъаты Федосийӕн, ахӕм хъӕбатыр фырт кӕй схъомыл кодта, уый тыххӕй, ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ йын баххуыс кӕндзӕн йӕ цардуагон фарстытӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн. Уӕллаг этаж дӕр мын пырх у, снаряд ныл сӕмбӕлди. Уымӕн дӕр исты кӕндзыстӕм. Баххуыс дын кӕндзыстӕм, тыхсгӕ ма кӕн. Уымӕй уӕлдай ма паддзахады сӕргълӕууӕг Гуыцмӕзты Муратӕн бахӕс кодта, цӕмӕй аскъуыддзаг кӕна Сиукъаты Федосийӕн социалон кусӕг баххуырсыны фарст, кӕцыйӕм йӕ хъус дардзӕн ӕмӕ йын ӕххуыс кӕндзӕн йӕ хӕдзары. Бибылты Анатолий ныфс бавӕрдта, уыцы социалон кусӕгӕн куыстмызд фидыны хӕс йӕхимӕ кӕй исы, уымӕй. Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны Централон ӕвзарӕн къамисы срегистраци кодтой президенты бынатмӕ кандидаттӕ раразмӕ кӕныны фӕдыл фыццаг хъӕппӕрисон къорды. Уымӕй уӕлдай ма ацы къамисмӕ документтӕ бадӕттой ӕндӕр хъӕппӕрисон къордтӕ дӕр ӕмӕ сын сӕ документтӕм ӕркӕсдзысты 5 боны ӕмгъуыдмӕ. Уполномоченным инициативной группы по выдвижению Каджаева Гено Георгиевича выданы сегодня им свидетельства о регистрации. Они теперь имеют право открытия своего специального счета в Банке Республики Южная Осетия и уже имеют право приступить к сбору подписей по своему кандидату. Значит. Помимо этого, в Центральную избирательную комиссию республики поступили пакеты документов от инициативных групп избирателей в поддержку кандидатов на пост президента Республики Южная Осетия от Тасоева Дмитрия Николаевича, Гассеева Ибрагима Алимбеговича, Казиева Зелима Семисторовича, Санакоева Давида Георгиевича, а также от политической партии Народная партия по выдвижению кандидатов в президенты Республики Южная Осетия Плиева Александра Михайловича. Президент Бибылты Анатолий хайад райста Цхинвалы районы администрацийы афӕдзон хыгъдон ӕмбырды. 2025 азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъд радта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг. Уый куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сӕйраг тыхтӕ здӕхт цыдысты цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады райрӕзтмӕ. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цыд хъӕуты нуазыны донӕй сифтонг кӕнын ӕмӕ фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнынмӕ. Кӕронмӕ арӕзт ӕрцыд Дменисы хъӕуы клуб Базадмӕ алыварс территори хӕрзарӕзт скӕнын. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ конд ӕрцыдысты Сатихъары, Рустау ӕмӕ Громы хъӕуты скъолаты. Цалцӕгмӕ ӕрцыдысты Тбеты хъӕуы тренажеры зал ӕмӕ Гудзабары хъӕуы администрацийы бӕстыхай. Куыст цӕуы хъӕуты нозыны донӕй сифтонг кӕныныл дӕр. ЖКХ района немало делается для улучшения водоснабжения сел района. Произведен текущий ремонт водопроводной линии в селах Монастырь, Мамесанта. Ремонт водопроводной линии Квернет, Нокка, Твет. Ремонт водопроводной линии в село Дменис, Тампалет. Общая площадь проведенной водопроводной линии составляет 13 260 метров. Нуазыны доны цухдзинад ӕнкъардӕуы Къостайыхъӕуы дӕр. Ардӕм цы дон цӕуы, уый нӕ фаг кӕны цӕрджытӕн, банысан кодта Мамытаты Вахтанг. Дменисы хъӕуы уӕллаг хай донӕй сифтонг кӕныны фарст дӕр скъуыддзаг ӕрцыд. Сейчас туда поступает вода из села Тихрев, которую пробурили в 2020 году. Но этого недостаточно. Ищем дополнительные источники для обеспечения водой Хетагурова. Уже проложена линия из Цхинвала от Дубовой рощи. Работы проведены на 92%, приобретены насосы. Скоро ситуация с водой там улучшится. Президент ма йӕ хъусдард аздӕхта нуазыны доны ифтонгады фарстмӕ. Раздӕр иуӕй-иу хъӕуты нуазыны дон бынтондӕр нӕ уыд. Ныр бантыст уыцы хъӕутӕ бирӕты донӕй сифтонг кӕнын. Ног азы та ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ацы проблемӕ бындуронӕй аскъуыддзаг кӕнын, банысан кодта президент. Фӕндӕгты уавӕрыл дзургӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, цалцӕггонд ӕрцыдысты Мамысантӕ, Рустау, Тъбет, Ногхъӕу, Къвенеты хъӕутӕм фӕндӕгтӕ, иумиаг сисгӕ 8 километры. Мамытаты Вахтанг ма радзырдта сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуӕтты арӕзтады фӕдыл дӕр. Уымӕй уӕлдай ма сӕ зӕрды ис Гудзабар, Тъбет ӕмӕ Громы хъӕуты дӕр хъазӕн зонӕтӕ саразын. Следует отметить хороший важный момент. Это строительство детских игровых площадок. В частности, развернуты игровые комплексы в село Зар, Арцеу, Нокка, Сатикар, в районе бывшего плодопитомника. В 2022 году планируем построить такие же игровые зоны в селах Гуджабар, Тбет и Гром. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарадӕн раздӕр хицӕн цыд къаддӕр финансон фӕрӕзтӕ иннӕ районтӕм абаргӕйӕ. Фӕлӕ президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ныр фӕфылдӕр уыдон нымӕц. 2010 азӕй фӕстӕмӕ фӕфылдӕр сты 10 милуан сомы ӕмӕ ацы хъуыддаг фадат радта цалдӕр фарст аскъуыддзаг кӕнынӕн. Мамытаты Вахтанг банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы халсар, фосдард ӕмӕ хойрагон культурӕты куыстмӕ. Районы администрацийы кусджытӕ ма хыгъдтӕ радтой ахуырад, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, культурӕ, спорт, ветеринарон службӕйы къабӕзты архайды фӕдыл. Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, ацӕугӕ азы ӕппӕт нывӕзтытӕ дӕр ӕххӕст ӕрцыдысты. Уыимӕ иумӕ ма Бибылты Анатолий загъта, зӕгъгӕ, ныфс ис, 2022 азы кӕй бантысдзӕн районы цы проблемӕтӕ ис, уыдон аиуварс кӕнын. Мӕнӕ сфӕндтӕ Цхинвалы районы саразын хицӕн хъӕутӕ ӕмӕ районы ӕмткӕйӕ. Уый кӕронмӕ нӕ бантыстис, мӕ уый тыххӕй нӕ бантысти, мӕ чидӕр ӕвзӕр кусы кӕнӕ кӕйдӕр нӕ фӕндыди саразын. Нӕ бантысти уый тыххӕй, мӕнӕ куыд зӕгъын, байдайын лӕгӕн йӕ уат куыд у, йӕ къӕхтӕ афтӕ даргъ кӕнын байдайы. Фӕрӕзтӕ куыд сты, уымӕ гӕсгӕ арызт сӕ алчидӕр. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цы фӕрӕзтӕ уыдис, мӕ цы фадат уыдис Цхинвалы районы, уыдон иуылдӕр мобилизацигонд ӕрцыдысты ӕмӕ кӕуылты уыдис гӕнӕн, уый сарӕзтой. Мӕнӕ сӕ районы хистӕр Вахтанг Борисович йӕхӕдӕг ранымадта, цы бантысти саразын, цы нӕ бантысти саразын, уым дӕр. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уыди ноджыдӕр фадӕттӕ, архайд, ацы иннӕ цыдӕр, цӕмӕй нӕ хъуыдыйы цы ис, цы плӕнттӕ ис районы къухдариуӕггӕнӕн къухдариуӕггӕнджытӕн, уыдон арӕзт ӕрцӕуой ӕмӕ арӕзт ӕрцӕуой ӕмбӕлон модул. Уый фӕстӕ ныхас цыд республикӕйы ӕхсӕнадон-политикон фарстаты фӕдыл. Чертхъоты Регина, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Донецкы ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты хӕдбардзинад банымайыны фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы президентмӕ Паддзахадон Думайы депутаттӕ цы куырдиат балӕвӕрдтой, уый бирӕ бӕстӕты сывзӕрын кодта стыр резонанс. Ацы хъуыддагмӕ нӕ республикӕйы цы цӕстӕнгасӕй кӕсынц, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны лӕмбынӕг сӕ хъус дарынц, Донбассы цы процесстӕ цӕуы, уыдонмӕ. Республикон политикон парти Иугонд Ирыстон растыл нымайы Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты хӕдбардзинад банымайыны фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы президентмӕ Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ цы куырдиат балӕвӕрдтой, уый. Партийы Централон комитет ацы республикӕты хӕдбардзинад банымайыны хъуыддаг нымайы растыл, куыд моралон, афтӕ регионалон ӕдасдзинады цӕстӕнгасӕй дӕр. Ӕмбӕлон уагӕвӕрд цӕттӕ кӕны республикӕйы парламент дӕр. Уже было дано поручение профильному комитету в парламенте, чтобы соответствующее постановление было разработано о поддержке решения Государственной Думы. Мы примем это постановление и, соответственно, направим его и в Государственную Думу Российской Федерации, и, конечно же, отправим и в Луганскую, и в Донецкую Народные Республики наши постановления. Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ нымайынц, зӕгъгӕ, Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты банымайын бындур рывӕрдзӕн республикӕты цӕрджыты ӕдасдзинады гарантитӕй сифтонг кӕнын ӕмӕ сӕ ӕддагон тӕссагдзинадӕй бахъахъхъӕнынӕн. Ацы республикӕты мӕлынц сабыр адӕм. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕхст цӕуынц Донецкы ӕмӕ Луганскы хъӕутӕ ӕмӕ горӕттӕ. Хуссар Ирыстон балӕууыд Донбассы адӕмы фарс, банымадта республикӕйы хӕдбардзинад ӕмӕ семӕ сфидар кодта хӕларадон ахастытӕ. Между государствами нашими заключены всевозможные договоры, в том числе межгосударственные договоры о дружбе, сотрудничестве и взаимопомощи. Поэтому мы, разумеется, не можем не отреагировать, независимо от фракций наших в парламенте, независимо от множества различных мнений у депутатов, но вот в этом вопросе мы целиком и полностью поддерживаем Государственную Думу Российской Федерации в том, что они обратились к президенту Владимиру Путину с тем, чтобы признать независимость Донецкой и Луганской народных республик. На мой взгляд, это единственная возможность предотвратить кровопролитие. Президент Владимир Путин комментари радта Луганскы ӕмӕ Донецкы адӕмон республикӕты хӕдбардзинад Уӕрӕсейы ӕрдыгӕй банымайыны фӕдыл Паддзахадон Думӕйы депутатты куырдиаты фӕдыл. Мы должны все сделать для решения проблем Донбасса, исходя из не до конца реализованных возможностей по исполнению Минских соглашений. Депутаты парламента, так же как в любой стране, в России ориентируются на общественное мнение, ориентируются на мнение своих избирателей, и они тонко его чувствуют. И в этой связи совершенно очевидно, в нашей стране подавляющее большинство людей сочувствует жителям Донбасса, поддерживает их и надеется, что ситуация там коренным образом изменится. Республикӕты хӕдбардзинад банымайыны фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы президентмӕ Паддзахадон Думӕйы депутатты бахатын сывзӕрын кодта уӕрӕх резонанс. Бирӕ бӕстӕты сӕргълӕуджытӕ, уыдон нымӕцы Францийы президент, бахатыдысты Владимир Путинмӕ, цӕмӕй ма банымайой Донбассы республикӕты суверенитет. Тедеты Роза, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы хуыздӕр кӕны эпидемиологон уавӕр. Дохтырты хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы мӕйы кӕронмӕ дзӕвгар фӕкъаддӕр уыдзӕн коронавирусӕй рынчынты нымӕц. Ивд ӕрцыд анализтӕ дӕттыны фӕтк дӕр. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Уытаты Алёнайы репортаж. Коронавирусӕй фӕрынчыны рӕстӕджы адӕмимӕ ма контакт кӕныны рӕстӕг кӕд ныры онг уыд 14 бон, уӕд нырӕй фӕстӕмӕ та уыдзӕн 7 боны, фехъусын кодта нӕ республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Марина. Ног ивындзинӕдтӕ фыццаджыдӕр ӕндавынц коронавирусӕй рынчынты карантинон режимыл ӕмӕ ацы инфекцийы анализты алгоритмыл. Лица, которым назначена с подтвержденным лабораторным диагнозом коронавирусная инфекция, лечение у которых назначено на 7 и более дней, то есть медицинским работникам, повторный анализ на ПЦР диагностику не надо проводить. То есть этот человек выходит на работу или на учебу то после того, как он полностью вылечится. То есть это уже полностью ответственность врача. Если же медицинским работникам лечение такому человеку, больному с лабораторно подтвержденным диагнозом назначено на менее 7 дней, То вот там уже повторно надо будет сделать анализ, но не раньше 3 дней с момента, когда был первый положительный, значит, результат. Коронавирусы инфекци рабӕрӕг кӕныны нысанӕн ПЦР-тесттӕ ногӕй саразын кӕд хъӕуы, уый скъуыддзаг кӕндзӕн, рынчынӕн чи хос кӕны, уыцы дохтыр. Вӕййы ахӕм цаутӕ дӕр, ӕмӕ пациенттӕ фӕдомынц цалдӕр хатты анализтӕ саразын. Бывают случаи, когда наши граждане настаивают на многократные вот эти отборы проб. И я бы хотела, чтобы они с пониманием отнеслись, что наша лаборатория работает и работала в соответствии с теми нормативными документами, которыми мы на протяжении уже 2,5 года руководствуемся. Есть вот эти изменения в СанПиН по профилактике новой коронавирусной инфекции, и ими будут руководствоваться и наши работники в лаборатории, ну и, соответственно, медицинские работники, которые на сегодняшний день, как мы все знаем, выходят по вызову к больным на дом. Коронавирусы статистикӕйыл дзургӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, пандемияйы рӕстӕджы арӕзт ӕрцыд 65 000 басгӕрстӕй фылдӕр. Уыдонӕй 13 000 тестӕн уыд ӕвӕрццаг хатдзӕгтӕ. Сӕнӕниз сты 12 000 адӕймаджы. За сутки проведено исследование 178 лабораторных проб, из них в 37 случаях ковид положительные. За этот же период сняты с учета 150 человек, и под медицинским наблюдением в настоящее время находится у нас 1410 человек. На утро в стационарном режиме по республике у нас лечатся 66 человек. И в медсанчасти города Квайса у нас находится 4 пациента, и в Ленингорской районной больнице у нас находятся 3 пациента. В амбулаторном режиме находятся у нас 1344 больных. За весь период также у нас зарегистрировано летальных исходов 211 случаев, за сутки плюс один. Сӕйраг санитарон дохтыр ма банысан кодта, эпидемиологон уавӕр хорзырдӕм кӕй фӕивта, уый дӕр. Январы мӕйы саразгӕ анализтӕ равдыстой, тесттӕ чи сарӕзта, уыдонӕн сӕ 42% коронавирусӕй рынчын кӕй сты. Фӕстаг 2 къуырийы та ацы нымӕц ӕрхауд 34% онг. Дохтырты хъуыдымӕ гӕсгӕ, февралы мӕйы кӕронмӕ вирусӕй рынчынты нымӕц ноджыдӕр фӕкъаддӕр уыдзӕн. Фӕлӕ ма уыцы иурӕстӕджы не мбӕстӕгтӕм сидынц, цӕмӕй ӕххӕст цӕуой ӕдасдзинады ӕппӕт домӕнтӕ. Оттаты Алена, Коцты Дарсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Журнал «Мах дуг»-ы поэзийы номинацийы уӕлахиздзау ссис нӕ республикӕйы зонад-иртасӕн институты кусӕг Дыгъуызты Залинӕ. Конкурсмӕ балӕвӕрд ӕрцыдысты сӕдӕгай куыстытӕ поэзи, проза, публицистикӕ, драматурги ӕмӕ аивадон тӕлмацы номинацитӕ. Конкурсмӕ 116 авторы бавдыстой 350 куысты. Уыдон уыдысты Уӕрӕсейы цалдӕр регионӕй. Афтӕ ма фысджытӕ ӕмӕ поэттӕ Туркӕй, Бельгийӕ, Германӕй ӕмӕ ӕндӕр фӕсарӕйнаг бӕстӕтӕй. Куыстытӕ бавдыст ӕрцыдысты фондз литературон жанры: проза, публицистикӕ, драматурги ӕмӕ аивадон тӕлмацы номинациты. Дыгъуызты Залинӕ фӕуӕлахиз номинаци «Горӕттаг поэзи». Уый журналы редакцимӕ арвыста цалдӕр ӕмдзӕвгӕ. Конкурсмӕ арвыстон ӕмдзӕвгӕты цикл, кӕцытӕ фыст уыдысты лирикӕйы жанры. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы ӕнтысты нымайын стыр хӕрзиуӕгыл, уымӕн ӕмӕ не сфӕлдыстадӕн аргъ кодтой ирон литературӕйы корифейтимӕ, ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр ӕнтыст у. Литературон куыст кӕнын ӕз рагӕй ӕрмӕст ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ фыссын, фӕлӕ ма кӕнын аивадон тӕлмац. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм конкурстӕ уадзыны нысан у ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ популярон кӕнын. Конкретонӕй ацы премийӕн йӕ нысан у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕвзаджы бавӕрыны проблемӕтӕ, йӕ популяризаци ӕмӕ ма афтӕ ноджы ног авторты базонгӕ кӕной кӕсджытӕн, ссарой сӕ, уымӕн ӕмӕ автортӕ фылдӕр вӕййын байдайынц куыддӕр ӕфсӕрм, къӕмдзӕстыг ӕмӕ алкӕмӕн нӕу рӕгъмӕ рахӕсса йе сфӕлдыстад йӕ бон. Журнал «Мах дуг»-ы фыццаг номер мыхуыры рацыд 1934 азы ӕмӕ у ирон ӕвзагыл мыхуыр цы журнӕлттӕ цӕуынц, уыдонӕй иуыл рагондӕр. Журналы редакци стыр хъусдард здахы ирон ӕвзаджы истори, этнографи ӕмӕ культурӕйы фарстытӕм. Ацы аз редакци фыццаг хатт сорганизаци кодта ахӕм конкурс. Йӕ организатортӕ райзӕрдийӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, конкурсы хайад райсыны фӕнд раразмӕ кодтой ирон ӕвзагыл чи фыссы, ахӕм бирӕ адӕймӕгтӕ. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, Остъаты Зауыр, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут 17 февралы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ирд боныгъӕд. Знауыры районы бонӕй 7 градусы хъарм, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Дзауы районы бонӕй 5 градусы хъарм, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Къуайсайы бонӕй 1 градусы хъарм, ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ленингоры районы бонӕй 6 градусы хъарм, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 8 градусы хъарм ӕмӕ ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.